بسم الله الرحمن الرحيم. بسم الله الرحمن الرحيم. بسم الله، الحمد لله، والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه ومن والاه. Dum ini, alhamdulillah, yari nakabisita mari kātu'niyu in hambuuk Sheikh dayn ha mula Kingdom of Saudi Arabia, Sheikh Ibrahim Muhanna. Siya ini doktor idara, management laung ta, tungud manga school, alhamdulillah. Makuyag tuud kitaniyu, sin nabisita kitaniyu mari sin Sheikh, alhamdulillah. Yari biya' manga kalagguan kātu'niyu, alhamdulillah. In dum yan, dayn ha manga bissarahun sin Sheikh, atawa kan topic sin Sheikh ha dum yan, amu in future sin da'wa activities dayn di ha hula' Philippines, insya Allah. طيب، بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونستهديه، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله وصفيه وخيرته من خلقه، بلغ الرسالة وأدى الأمانة ونصح الأمة وجاهد في الله حتى أتاه اليقين. سنتحدث في هذا اللقاء وفي هذه الساعة المباركة عن موضوع حقيقة جدير بالطرح وبالنقاش، ألا وهو مستقبل العمل الإسلامي أو الدعوة الإسلامية في بلاد الفلبين. Alhamdulillah, puas dayn ha amu in pamudji sin Sheikh pa Allah Subhanahu wa Ta'ala, iban pagsanglit niya. Damikkiyan pagtukbal niya sin sasalawatan iban sin salaman pa Rasul sallallahu alayhi wasallam. Laung sin Sheikh, yari kitaniyu ha dum mabarakat. Ya, dayn ha manga dum laung ta, manga piyagbarakat sin Allah Subhanahu wa Ta'ala. Laung sin Sheikh, dayn ha manga amu in mapatut bissarahun sin kitaniyu dum yan, amu in unu in mustakbal, hati niya unu in future sin da'wa activities di ha hula' sin kitaniyu hula' Philippines, insya Allah. نعم، في بادئ اللقاء لا بد أن نتحدث عن أهمية العمل الدعوي، وكيف أن الله جل وعلا أمر طائفة من المسلمين بأن تنذر نفسها للدعوة إلى الله جل وعلا. Dayn ha manga amu in importance sin amu in meeting sin kitaniyu dum yan, in halga' laung ta sin pagda'wa. Halga' sin pagda'wa. Iban bang biya' diin in amu in dimihil in Allah Subhanahu wa Ta'ala laung ta task, hinang pa amu in hambuuk dayn ha manga tumpukan sin manga Muslimin, amu in magda'wa sila. Hati niya, huminang sila ha majal atawa kan field of da'wa. قبل أن ندلف إلى هذا الموضوع المهم، لا بد أن نلقي نظرة على قائد الأمة وصفيها النبي محمد صلى الله عليه وسلم، وكيف بدأ في هذا الأمر، وكيف تسنى له تشكيل هذه الأمة الإسلامية. Naam. Laung sin Sheikh, di' pa kitaniyu makasud pa tuud pa mawdu' sin kita, mabaya' in Sheikh amu in mamichara, amu in paaturun kitaniyu sin Sheikh pa amu in leader sin ummat ini. Amuna in Nabi Allah Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Bang biya' diin in pagda'wa niya, bang biya' diin in pagtagna' niya ha da'wa ha ummat Islam ini. نعم، عندما كلف النبي صلى الله عليه وسلم ونزل عليه الوحي وأمره جبريل بأن يبلغ هذا الدين، كان النزول الإلهي يأمره كذلك بإنذار عشيرته الأقربين، وأنذر عشيرتك الأقربين. فكان أول من دعاهم النبي صلى الله عليه وسلم من الرجال أبو بكر رضي الله عنه، ثم من الصبيان علي، ثم من النساء خديجة، ثم من الموالي أسامة. فبدأ يدعو النبي صلى الله عليه وسلم هؤلاء العشيرة المقربون إلى الله جل وعلا. Laung sin Sheikh, dayn ha manga tiyagnaan sin Rasul sallallahu alayhi wasallam diyaawahan, amuna in manga relatives niya, manga masuuk kaniya. Dayn ha manga panagnaan timayma' sin da'wa sin Rasul sallallahu alayhi wasallam dayn ha manga kausugan, amuna hi Abu Bakar. Dayn ha amuin kababaihan hi Khadijah. Dayn ha manga kabataan hi Ali. Dayn ha manga mawali laung ta amuin manga ipun ha waktu yadtu, hi Usama bin Zaid. Sila yadtu, dayn ha manga panagnaan timayma' sin da'wa sin Rasul sallallahu alayhi wasallam. So, dayn ini laung sin Sheikh, in panagnaan hinang sin Rasul sallallahu alayhi wasallam atawa tiyagnaan sin Rasul sallallahu alayhi wasallam diyaawan, amuna in manga, amuin atawa kan relative sin Rasul sallallahu alayhi wasallam. Na. ومن هذا نستخلص درس مهم جدا في بداية ظهور الداعية، لا بد أن يكون له أثر في أهله وفي من يكون تحت يده، أما أبناء أو أقارب، يكون له الدعوة. Naam. Laung sin Sheikh, dayn ini hambuuk dayn ha manga lesson, makawa' sin hambuuk da'iya, magdada'wa, pasasampay sin agama Islam, subay in hambuuk da'iya, awn athar, awn biya' manga diyurungug siya sin family niya, atawa kan nakapagda'wa siya family niya, pagda'wa siya asawa niya, amuin laung ta, kaanakan niya, amuin laung ta, relatives niya, sabab in yadtu, kalagihan tuud yadtu ha da'wa ila Allah na. والسؤال الذي يطرح نفسه: كيف أكون داعية في من يكونون تحت يدي؟ Ya. In, laung sin Sheikh, pangasubu amuin subay asubuhun tuud, biya' diin in kaawnan sin kita, mahinang da'iya, ha? Mahinang kita da'iya, pa manga sila ha babaan sin kita biya' yan. Family ta, relatives ta, lasa ta, biya' diin kita mahinang da'iya kanila ini. Na. فهذا يكون بالقدوة الحسنة، يكون بالقدوة الحسنة، وليس بكثير من العلم، وكذلك كثيرا من الحفظ والمتون العلمية، إنما يكون بالقدوة. فيكون هذا الداعية قدوة لأهله في انضباطه في الصلاة، قدوة لمن حوله أو من يدعوهم في ألفاظه، وقدوة لهم في أفعاله. Laung sin Sheikh, in pagiyanun laung ta, biya' diin mahinang kaw da'iya, so mahinang kaw qudwa, suntuan. Example kaw ha family mu. Example kaw ha amuin manga relatives mu, lasa mu. Example kaw. Bukun da kalagihan tuud laung ta, in mahinang kaw da'iya, mataud mahapal mu laung ta mutun ilmiya, in manga kahadis-hadisan, kaayat-ayatan. Bukun da biya' yadtu in pagiyanun da'iya. So, although laung ta kalagihan da isab yadtu, sumagawa' in pinaka-important na ini yadtu mahinang kitaniyu, amuin qudwa, example kita, amuin duun ha babaan sin kita biya' yan, family sin kita biya' yan, lasa sin kita. Naam. وعندما سئل النبي صلى الله عليه وسلم وسئلت عائشة عن خلقه العظيم، قالت: إنما كان خلقه القرآن الكريم. يعني أخذ جميع الصفات، صفات في هذا القرآن الكريم وطبقها على نفسه: الصدق، الحياء، الإحسان، البر، جميع ما في هذا الكتاب المبارك من الصفات طبقها النبي صلى الله عليه وسلم على نفسه، فقالت عائشة: كان خلقه القرآن الكريم. In Rasul sallallahu alayhi wasallam, ha waktu naasubu laung ta, in Aisha tungud pa pangaddatan sin Rasul sallallahu alayhi wasallam, in jawab sin Aisha radiyallahu anha, in pangaddatan sin Rasul sallallahu alayhi wasallam amuna in Qur'an. Amuna in Qur'an ini. Duun ha yan nakawa' niya in kasipug, kasabar, pag-iman. Unu-unu na pangaddatan marayaw nakawa' sin Rasul sallallahu alayhi wasallam dayn ha amuin Qur'an yaun. فلذا، يعني، أول عمل على الداعية أن يكون هو القدوة، الأسوة الحسنة، يكون هو القدوة في جميع أفعاله وأقواله، لا ينطق إلا بالصدق وبما يرضي الله جل وعلا، ولا يخطو برجله إلا ما يرضي الله جل وعلا. فبهذا يكون أول عمل يدعو الناس له بما يرونه فيه من الصفات الحسنة. Na, dayn ha sabab yadtu, subay tuud in mahinang panagnaan amu in sipat sin hambuuk da'iya, mahinang siya qudwa, mahinang siya example. Family niya, daig bay niya, family, lasya niya. Di' siya magkabtangan bang bukun kasabunnalan. Di' siya amu in laung ta magbichara bang bukun laung ta kapatutan. Atawa kan di' niya itikang in siki niya bang bukun ha amu in kiyaridaan sadja sin Allah, kakahinang kiyaridaan sin Allah Subhanahu wa Ta'ala. Amu in panagnaan tuud, hinangun sin hambuuk da'iya, mahinang siya qudwa, example laung ta sin amu in family. Na. فإذا شعر من نفسه هذا الكمال والقدرة في الدعوة إلى الله جل وعلا، بدأ في التطبيق في الميدان. Na. Bang yadtu kananaman niya na biya' yan, ha ginhawa-baran niya in siya qudwa, suntuanan siya biya' yan, example siya, didtu hadtu amu in tumagna' na siya ha field of da'wah. ثم ليكن بالناس الرفيق الرحيم، فما يعني شخصية مرت على التاريخ في الرفق بالناس ودعوتهم إلى الله مثل محمد بن عبد الله صلى الله عليه وسلم. Naam. Ubus yadtu laung sin Sheikh, in sarayaw-rayaw laung niya sipat sumunud, in subay siya mahinang rafiq. Hati niya amu in bahing ulungun, maulung siya biya' yan, bahing kasihun siya biya' yan, ha manga diyada'wahan niya. Na, subay biya' yadtu in sipat sin hambuuk da'iya. In Rasul sallallahu alayhi wasallam, hati niya, kiyasulat ha tarikh, kiyasulat tuud ha amu in history. Siya na yadtu in tau amu in maulung, kaw kasi pa amu in manga tau diyada'wahan sin Rasul sallallahu alayhi wasallam. Na. ثم لا يستعجل النتائج. Na. ينبغي على هذا الداعية لا يستعجل النتائج. لماذا؟ لأنه يدعو ويصبر ويحتسب حتى يقتنع المدعو إلى دعوة الداعي. Naam. Ubus yadtu manga taymanghud laung sin Sheikh, subay di' siya mag-us-us sin result. Amu in subay, amu in laung ta kakitaan niya magtuy, hinang niya biya' yan. La, siya mag-us-us hadtu sa' sumagawa' maghinang na siya, siya magda'wa, sarta' hangad-hungad, amu in laung ta, amu in iyangan-angan niya, angan-anganun niya pa Allah Subhanahu wa Ta'ala, bang man tungbasan siya sin Allah Subhanahu wa Ta'ala, ha kakahinang niya yaun, biya' yadtu subay in kaunan sin hambuuk laung ta nagdada'wa pa agama Islam. وبهذه الطريقة إن شاء الله سيجد إن شاء الله الاستجابة، مع أمر الناس بالمعروف ونهيهم عن المنكر ما استطاع إلى ذلك سبيلا. يقول النبي صلى الله عليه وسلم: من رأى منكم منكرا فليغيره بيده، فإن لم يستطع فبلسانه، فإن لم يستطع فبقلبه، وذلك أضعف الإيمان. Laung sin Sheikh, ha biya' yadtu laung niya aturan sin pagda'wa, insya Allah, taymaun laung niya sin manga tau in da'wa niya, insya Allah subhanahu wa ta'ala. Iban manghindu' siya pa tau sin karayawan, manglang siya ha tau dayn ha manga kangian. Yadtu, dindin in biya' manga kagausan niya, hati niya, ha lawm kahanunut, laung ta, ha lawm sarta' maulung siya amu in diyada'wahan niya, insya Allah, mag-success siya ha da'wa niya, insya Allah. ثم يجب على الداعية الذي يقوم بالعمل الدعوي أن يتزود من العلم. يتزود من العلم. ما هو العلم الذي يتزود به؟ يتزود من كتاب الله وسنة نبيه صلى الله عليه وسلم، والقراءة في الكتب العقيدة، والقراءة في كتب الفقه، وكذلك يقرأ في تفسير القرآن الكريم. Laung sin Sheikh, dayn ha manga subay hinangun sin hambuuk da'iya, subay awn tazawwud na. Hati niya, pag ini awn biya' manga laung sin Tagalog, baun niya. Ha? Hati niya, subay awn biya' manga lutu'-lutu' niya dayn ha manga ilmu'. Ilmu' dayn ha kitab, iban sin sunnat sin Rasul sallallahu alayhi wasallam. Amu in kiyawa' niya dayn ha manga kitab-kitaban sin manga salaf nakauna yadtu, mag-ihtimam siya, dumihil siya, amu in laung ta mangadji' siya tungud sin akida. Yadtu kalagihan tuud yadtu sin hambuuk da'iya. حتى إذا نشر العلم يكون علمه صحيح مطابقا لما جاء في الكتاب والسنة. Laung sin Sheikh, hati niya, bang siya magpasampay na sin ilmu', hati niya kimugdan. Kimugdan. Sabab nanuntut siya ilmu'. Kimugdan siya, kiyawa' siya dayn ha kitab iban sin sunnat sin Rasul sallallahu alayhi wasallam. وليعلم ذلك الداعية وطالب العلم أن العلم لا يأتي في يوم وليلة. Iban subay ingatun sin hambuuk da'iya, atawa kan tau nanuntut ilmu', in ilmu', di' isab magtuy saruun-duun makaamu, ha lawm sin karumiwan sin adlaw sadja biya' yan. Bukun biya' yadtu. Na. ولكن يكون قاعدته حديث النبي صلى الله عليه وسلم: أدومه وإن قل، فيحفظ من القرآن ما يستطيع حفظه، أما صفحة أو نصف صفحة، ويأخذ في كل يوم، لو اعتبرنا حديث واحد، فقد يحفظ في السنة الواحدة 365 حديث، ويحفظ من القرآن إذا كان يحفظ صفحة واحدة 365 صفحة، وهكذا يتدرج في الحفظ ويكرر ما حفظ. In aturan niya sin pag, amu in hapal, pagpanuntut niya ilmu', hati niya inut-inut. Bisan in kaawnan niya tiyu'-tiyu', bang man continuous. Hati niya continue in pagpanuntut niya ilmu'. Amu yadtu in sarayaw-rayaw hinang, bukun magpataud amu in hangka adlaw ra kawaun in ilmu'. Sa' maig da yadtu. Sawpama laung ta nag-memorize siya, hangka hadis, hangka adlaw. Laung ta biya' yan, ha lawm sin hangka tahun yadtu, ibutang ta in adlaw sin hangka tahun, 363 adlaw. Na pila hadis in ma-memorize niya yadtu? 363 hadis. Damikkiyan, bang in nag-memorize siya sin Qur'an, Qur'an. Sa tiyap-tiyap adlaw laung ta biya' yan hambuuk page na-memorize niya Qur'an. So, hangka tahun na maka-memorize siya 363 page ha lawm sin Qur'an. Sarta' balik-balikan niya yadtu biya' yan in paghapal supaya amu in di' maig in, amu in hiyapal niya yadtu dayn ha manga ilmu' kitab iban sin sunnat sin Rasul sallallahu alayhi wasallam. وبما أننا نتكلم في هذه البلدة المباركة وجزر الفلبين، فينبغي عليه أن يبحث عن الطريق الأمثل والسبيل لتعليم هذه العلوم، وهو علم اللغة العربية. Naam. Pagka laung ta, yari kitaniyu ha hula' Philippines laung ta biya' yan, atawa in bahasa sin kitaniyu dayn bukun Arab, na subay tuud, amu in, lumag kita dan sarayaw-rayaw, ha supaya maabut sin kitaniyu in ilmu' sin kitab iban sin sunnat sin Rasul sallallahu alayhi wasallam. Ampa in dan yadtu, amuna in manuntut kitaniyu sin al-lugha al-Arabiya, amu in bahasa Arab, ha supaya kapahaman sin kitaniyu in Qur'an iban sin hadis sin Rasul sallallahu alayhi wasallam. والناظر في واقع العمل الدعوي يجد أنه ينقسم إلى ثلاثة أقسام. In tau, amu in imatud, dimurungdung sin, amu in hinang sin pagda'wa, tabakan niya in da'wa, nababahagi' siya magtu. نعم، ينقسم إلى الإغاثة، وكذلك التعليم، وكذلك الدعوة. In da'wa, nabahagi' siya laung ta bang kitaun, duun na ka ha ighatha, pagtabang, hikaruwa niya ta'lim, paghindu' laung ta biya' yan, biya' sin manga madrasa ini, biya' sin manga ma'had, in ikatu niya, amuna in biya' manga magda'wa, magpasampay laung ta sin agama na. وكل واحدة وخاصة من التعليم والدعوة مرتبطة بالأخرى. In, laung sin Sheikh, in hambuuk dayn ha manga tu ini, atawa kan tu ini, taga parsugpatan siya hambuuk pa hambuuk dayn kanila, awn parsugpatan nila. Especially in ta'lim iban sin da'wa ini, awn sadja parsugpatan nila karuwa na. يقول المصطفى صلى الله عليه وسلم، وقبل ذلك يقول الله عز وجل: ادع إلى سبيل ربك بالحكمة والموعظة الحسنة. In biyayta' sin Allah Subhanahu wa Ta'ala, ha lawm sin Qur'an niya maha mulia, amu in ayat sin Allah Subhanahu wa Ta'ala, ادع إلى سبيل ربك بالحكمة والموعظة الحسنة. In panawag tamu kaw pa dan sin Allah Subhanahu wa Ta'ala, pa dan niyu, pa dan sin Tuhan niyu, hati niya Allah Subhanahu wa Ta'ala, ha labay dayn ha hikmat, sarta' maw'izatil hasanah, amu in pagpatumtum sarayaw-rayaw. Hati niya dan, amu in pagpatumtum sarayaw-rayaw. Na. ويقول المصطفى صلى الله عليه وسلم: لأن يهدي الله بك رجلا واحدا خير لك من حمر النعم. Iban laung sin Rasul sallallahu alayhi wasallam, لأن يهدي الله بك رجلا واحدا خير لك من حمر النعم. In kahidayatan ha sababan mu in hambuuk tau, labi yadtu dayn ha amu in unta' pula, unta' mahalga'. Ha waktu yadtu, amu in unta' pinakamahalga' na yadtu sa' bang kahidayatan in hambuuk tau yadtu, labi dayn didtu yadtu in pahala' mu. Na. والهداية ودعوة الناس لا تكون إلا بالتعليم. Laung sin Sheikh, in amu in kahidayatan in tau, ha? In yan, di' yan magjatu bang bukun ilabay ha pagta'lim, ha paghindu'. Na. نعم، وعند نظرتنا إلى هذه البلد الغالية الفلبين، نجد أن ولله الحمد قد انتشرت المعاهد العلمية والمدارس الشرعية فيها ولله الحمد بكثرة. Na, laung sin Sheikh, amuin kita' nila, ha hula' Philippines ini, alhamdulillah, timaud na laung niya in manga madrasa, timaud na in manga ma'ahid, amuin piyaghindu' dayn duun in sara' sin Allah Subhanahu, in yari dayn ha manga barakat, iban sin amuin tutukbalan karayawan dayn ha Allah Subhanahu wa Ta'ala katan hula' ini. وهذه المعاهد يقوم عليها رجال صادقون مخلصون نحسبهم والله حسيبهم لكي ينشرون الدين ويوعون الأبناء الطلاب على ما ينفعهم حتى يصلون إلى مرضاة ربهم ويدخلون الجنة. Na, laung sin Sheikh, in manga ma'ahid ini laung niya, in manga madrasa ini, in tag-ulinan kaniya ini manga rijal, kausugan, atawa magdada'wa, amuin bunnal nagda'wa, alhamdulillah, biya' manga pangatud sin manga Sheikh, manga sila amuin nag-uulin sin manga marakis ini, insya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Alhamdulillah, hati niya, piyagbarakat sin Allah Subhanahu wa Ta'ala kakailangan. Na. وهذا المنهج هو المنهج الذي تربى عليه أصحاب النبي صلى الله عليه وسلم. كانوا يجالسون النبي صلى الله عليه وسلم ويأخذون منه العلوم، وخاصة علوم الدين. Laung sin Sheikh, in manhaj ini, amuin methodology ini, amu ini in methodology aturan sin manga sahabat nakauna yadtu. In manga sahabat nakauna yadtu magpangadji' sila Rasul sallallahu alayhi wasallam, kumawa' sila sin ilmu' dayn ha Rasul sallallahu alayhi wasallam, important, manga important ilmu' yadtu, labi luba' na tuud in ilmu' agama, kawaun yadtu sin manga kasahabatan maglingkud sila Rasul sallallahu alayhi wasallam. فقال النبي صلى الله عليه وسلم في أبسط الأمثلة: صلوا كما رأيتموني أصلي. Biya' sin amuin hadis sin Rasul sallallahu alayhi wasallam, in yari dayn ha manga sarayaw-rayaw tuud misal. Laung sin Rasul sallallahu alayhi wasallam, صلوا, sambahayang kamu, كما رأيتموني أصلي. Biya' sin kiyakita' niyu kaku' nagsambahayang. Na. كذلك عندما كان النبي صلى الله عليه وسلم يرسم لهم الطريق ويبين لهم ويوضح لهم ما أحل لهم وحرم عليهم، كل هذا العلم كانوا يتلقونه من المصدر الأساسي اللي هو النبي محمد صلى الله عليه وسلم. Damikkiyan in Rasul sallallahu alayhi wasallam, amuin ha waktu siyulat sin Rasul sallallahu alayhi wasallam in kalandanan, amuin mabuntul iban sin kabatilan biya' yan, dan mabuntul iban sin amuin kalandanan kabatilan, in yadtu kiyawa' yadtu sin manga sahabat dayn ha Rasul sallallahu alayhi wasallam ilmu' yadtu. Hati niya, piyakita' sin Rasul dayn ha manga misal laung ta sin amuin panghindu' sin Rasul sallallahu alayhi wasallam. Na. وفي حجة الوداع، عندما حج النبي صلى الله عليه وسلم، قال: خذوا عني مناسككم لعلي لا ألقاكم بعد عامي هذا. Damikkiyan ha pag, amuin farewell hajj sin Rasul sallallahu alayhi wasallam, imiyan in Rasul sallallahu alayhi wasallam, ipapakawa' tuud, خذوا عني مناسككم. Hati niya kawaan niyu tuud kāku', dayn kāku' in aturan sin paghajji. وقال صلى الله عليه وسلم: تركتكم على المحجة البيضاء ليلها كنهارها لا يزيغ عنها إلا هالك. Na. Hati niya pa, sugpat sin amuin kaina yadtu, laung sin Rasul sallallahu alayhi wasallam, kawaan niyu laung niya kāku' dayn ha aturan sin paghajji, adakala di' ku na kamu ipagbak ha amuin taun susungun yaun. Yadtu biya' paminmin sin Rasul sallallahu alayhi wasallam. Damikkiyan, in bayta' sin Rasul sallallahu alayhi wasallam, تركتكم على المحجة البيضاء. Hati niya biyutang namu' kamu, binin ku kamu amuin mahajja, amuin laung ta aturan masawa. Na, ليلها كنهارها, in dum niya biya' sin adlaw niya. Na. حتى قال المستشرقون ومن درس سيرة النبي صلى الله عليه وسلم: عجبا لهذا النبي الأمي، ما ترك شيء حتى دخول الحمام وضحه لأصحابه. Sambil laung sin manga orientalist, subhanallah, naajaib sila. Makaajaib laung niya amuin Nabi illiterate ini. Naajaib sila. Wayruun laung niya parakala' kalalagihan sin ummat niya. Buat malingkid kahindu' sin Rasul sallallahu alayhi wasallam. Sambil amuin sumud pa lawm toilet, hindu' da sin Rasul sallallahu alayhi wasallam. فقد ترك لنا النبي صلى الله عليه وسلم جميع ما نحتاجه من العلم والتعليم. In Rasul sallallahu alayhi wasallam binin niya kātu'niyu in katan sin kalalagihan sin kitaniyu ha tungud pa ilmu' iban sin aturan sin paghindu'. Na. فما على طالب العلم الذي يطلب العلم إلا أنه يقرأ ويبحث حتى يصل إلى ما يريد. Wayruun da kuman amu in wajib ha hambuuk tau nanuntut ilmu', ha? Buwat malaingkan in mamassa da kuman siya manuntut siya ilmu' supaya maabut niya in kababayaan niya. لذلك نرى أن التعليم هو السبيل الأمثل لأن نستطيع بناء هذا البلد المبارك. Laung sin Sheikh, ha pangatud sin Sheikh in sarayaw-rayaw laung niya da'wa, aturan sin da'wa, amu in ta'lim. Supaya laung sin Sheikh amu in dumayaw in hula' sin kitaniyu, amu in magbalik biya' sin kaina tagna', amu in nag-aagama sin agama Islam na. ويشترك في ذلك ليس فقط المعهد كما يزعم بعض الناس، يقول: "أنا وضعت ابني في المدرسة"، ولكن يشترك في التعليم الأم والأب والمعهد والإمام، إمام المسجد، وكل من يحمل شيء من علم الدين لا بد أن يعلم ويبلغ. قال صلى الله عليه وسلم: "بلغوا عني ولو آية." Laung sin Sheikh, in tungud in majal laung in field of teaching, bukun na man laung niya madrasa sadja. Sabab awn dayn ha manga tau, in pamaham nila, in paghindu' ini ha madrasa sadja. Bukun na man dayn didtu adtu laung sin Sheikh, timubtub. Sa' kiyawajiban da isab in ina' maghindu', in ama' kiyawajiban maghindu', in imam sin masjid kiyawajiban maghindu'. Katan sin amu in kiyawajiban hati niya maghindu' siya, bukun na man laung duun ha madrasa. Sabab dayn ha manga bayta' sin Rasul sallallahu alayhi wasallam daakan niya katu', "بلغوا عني ولو آية." Pasampayan niyu kāku' bisan na kuman in hambuuk ayat. In amanat dihil katu' ini sin Rasul sallallahu alayhi wasallam, bini niya katu'. والسبيل لذلك أن نتدرج في تعليم الصغير بعض العلوم حتى يقفز بعلمه إلى أن يطلب الكثير، يطلب الكثير حتى ينال من الحظ العلمي الشيء الكثير. Laung sin Sheikh in aturan niya yan, amu in tagnaan taniyu in bata'-bata' hinduan sin ilmu', tiyu'-tiyu' na biya' yan, di' na biya' manga biglaun hinduan biya' yan. Dayn, sababan yadtu, mahinang yadtu, laung ta parsababan in ilmu' niya yadtu, amu in umingat siya sin ilmu' pa dugaing, ha, pataud-taudun niya in ilmu' niya biya' yan, biya' yadtu in biya' manga kabtangan sin Sheikh na. ثم بعد ذلك لا ننسى قضية مهمة، وهي مع استصحاب العلم الشرعي ينبغي أن نستصحب العلوم التطبيقية. Laung sin Sheikh, subay di' taniyu ini kalupahan, dayn ha manga, amu in, hatiun sin kita puas dayn ha, amu in, humati kita sin ilmu' sara', hatiun taniyu isab in biya' manga secular education ini. Pagtawagun nila ilm tatbiki. Hatiun taniyu da isab ini, sabab ini dayn ha manga hikatabang sin da'wa sin kita na. فنحن بحاجة في المجتمع الإسلامي إلى الطبيب والمهندس والإداري الناجح الذي يستطيع أن يرسم الخطط ويصل إلى مبتغاه بأفضل الطرق. Laung sin Sheikh, in kalagihan taniyu Islamic society, maglagi da isab kitaniyu, maglagi kitaniyu doktor, maglagi kitaniyu engineer, maglagi kitaniyu nurses, maglagi kitaniyu, amu in, nakapangiskul sin amu in ilmu' dunya ini, amu in, damikkiyan maglagi kitaniyu idari, amu in manager biya' yan atawa kan director, amu in successful siya, maingat siya huminang sin plan, amu in successful plan laung ta biya'. وبهذه العلوم التطبيقية نستطيع أن نتصدى لأعدائنا ونستطيع أن نصل بتفكيرنا إلى الدرجات العلى. Laung sin Sheikh, dayn ha manga ilmu', biya' na sin nasabbut niya kaina amu in secular education ini, hati niya, in yari, mahinang ini parsababan hika-compete sin kitaniyu ha manga sila, amu in marugal ha agama Islam, iban sin mahinang ini parsababan hikataas sin darajat sin kitaniyu biya' yan. Na. وقد سمعنا في الآونة الأخيرة أن، يعني، الحفظ مع ظهور هذه التقنيات الحديثة، الإعلام والحاسب الآلي وجميع هذه الأشياء، أن الحفظ ليس له دور كبير، وهذا من الخطأ. Laung sin Sheikh, awn biya' manga diyungug ha bihaun laung ta, especially ha waktu taniyu bihaun, in hifid, hati niya, sababan kunu' sin amu in yaun in manga media, yaun in biya' manga internet biya' yan, imiyan sila in hifid kunu' in paghapal, wayruun na biya' manga big role niya biya' yan. لماذا؟ خطأ. لأننا، يعني، عندما نحفظ من القرآن ومن العلوم ومن القصائد ومن المتون، يكون هناك مران ذهني. لماذا؟ للعقل وكذلك اللسان. يتعود على الكلام الفصيح ويتعود على النطق السليم، وكذلك العقل يتحرك في الاستنباط والاستدلال والاستدراك. Na, laung sin Sheikh, in yari dayn ha manga, I mean, wrong conception. Wayruun na laung niya dawr, wayruun na role sin, I mean, pag-memorize, wrong conception yadtu. Sabab in pag-memorize, in paghapal, makatabang ini ha amuin pikilan sin kita. Mag-upgrade in pikilan ta, ma-develop in pikilan sin kita. Damikkiyan in paghapal amuin dumayaw in dila' sin kita, makabasa kitaniyu sin bahasa Arab, makabichara kita sin bahasa Arab, amuin eloquent laung ta bihan, bang kita michara. Yari, iban damikkiyan, amuin in hifid, in mag-memorize ini, makatabang kātu'niyu amuin mag-istinbat, magpaguwa' dalil bihan, magdihil hukuman. Na. وقد أخبرني أحد الأئمة والعلماء في روسيا، في ألمانيا، قال: كنت هناك لإدارة المركز والتعليم الناس، فإذا بمدير أو محافظ هذه البلدة يطلب منا مناظرة بين المسلمين وبين النصارى. Laung sin Sheikh, one time nag-happen kaniya didtu ha Germany. Biyaytaan kunu' siya sin hambuuk imam dakula' didtu ha Germany yadtu, sin kissa tungud kanila. In governor sin hambuuk hula' yadtu, amuin nag-invite. Paawnun in biya' debate atawa kan, naam, debate antara sin manga Muslim iban sin sila manga Christians, laung ta. فعندما بدأ هذا الإمام يتحدث، كان يتحدث ويقول: قال الله تعالى، ويذكر ما في القرآن من حفظه ومن رأسه. وهؤلاء النصارى كانوا يفتحون الأناجيل والكتب يبحثون، كلما سأل هذا المناظر أو من يدير حلقة الحوار يسأل سؤال فيبحثون في الكتب، وهذا الرجل جالس على كرسيه ويتكلم، يتكلم بالآيات وبالأحاديث. ما شاء الله. فعندما أخذوا وقت في المناظرة والمحاورة، قال محافظ المدينة: قف. قال: نعم. قال: لماذا هذا الرجل كلما سألنا سؤال يتكلم بدون أن ينظر إلى الورق وإلى الأناجيل، وأنتم كلما سألنا سؤال بدأتم تبحثون وتقلبون الصفحات؟ فهذا هو الصادق وأنتم ليس لديكم علم. Subhanallah. Laung sin Sheikh, duun man nag-start in debate yadtu, I mean, awn biya' manga panel biya', I mean, committee, panel committee yadtu, mag-asubu sila biya'. Asubuhun nila in imam. In imam yadtu, magbichara siya dayn ha memory niya biya'. Magpaguwa' siya ayat, magpaguwa' siya hadith biya'. Sakawa siya asubuhun biya' yadtu sadja. Di' na siya mag-ukab manga kitab, di' na siya mag-ukab manga Qur'an biya'. Dayn ha memory niya biya'. Ubus in manga sila, I mean, dugaing agama yadtu, sakawa sila asubuhun sin tungud agama nila, mag-ukab sila sin Bible nila, aku, ukabun nila biya'. Ukabun. Naam. Sambil amin naka-observe laung ta in governor, imiyan biya' yan. Mayta' laung niya biya' yan kamu. Sakawa kamu laung niya asubuhun, umukab kamu laung niya kitab niyu. Bukun kamu laung niya biya' manga sure sin ilmu' niyu yan. Ampa laung niya in imam ini asubuhun namu' laung niya biya' yan. Sarundud jumawab. Sambil nakaiyan, nakahukum in governor yadtu in nakaamu laung niya kaniya ini. Amu na Muslim ini laung niya nakaamu. Sabi, in kamu laung niya, amin laung ta, hati niya, subay na man kamu umukab sin kitab niya. فأقول يعني، لا بد أن يحفظ هذا العلم، وخاصة العلم الشرعي في الأذهان. لماذا؟ لأننا ولله الحمد في الآونة الأخيرة نرى ما شاء الله في كل أقطاب العالم الآن من الشباب من يؤم الناس في صلاة التراويح ويقرأ القرآن كاملا. ما شاء الله. رأينا ذلك ولله الحمد في أمريكا وفي الفلبين وكذلك في جميع أقطار العالم الإسلامي كله. رأينا ما شاء الله من يحفظ القرآن، وكانت الصلاة معه مريحة، وكأن القرآن ينزل من السماء على هؤلاء المصلين وهم يتابعون القرآن، وذلك بفضل من الله سبحانه وتعالى، ثم بحفظ هذا الشاب لكتاب الله. Masha Allah. Laung sin Sheikh, biya' tuud in halga' sin maghapal sin Qur'an, maghapal sin manga kahadis-hadisan sin Rasul sallallahu alayhi wasallam. Alhamdulillah, laung sin Sheikh, dayng na man ha hula' Amerika, pa Philippines, pa kaibanan hula' amu in nabisita sin sila, ha waktu taniyu bihaun ini, amu in era sin kita ha waktu recent times sin kitaniyu. At kiyakita' sin Sheikh in biya' halga' sin amu in paghapal yadtu sin Qur'an, sabab in manga kaimaman bihan, magbasa sin Qur'an, bihan, iyahapal in Qur'an, biya' bang kaw sumambahayang ha taykuran nila, mag-imam kaw kanila, biya' sin saparati in Qur'an nimaug bihan laung ta dayn ha taas langit. Hati niya sabab sin amu in laung ta, amu in hiyapal nila in Qur'an, sin ilmu' sin Allah Subhanahu wa Ta'ala, iban ilmu' sin Rasul sallallahu alayhi wasallam. ثم من حفظ هذا الكتاب العظيم وحفظ سنة النبي صلى الله عليه وسلم فقد يفتي الناس بما يعلم من العلم الشرعي. عندما يسأله أحد فيقول: قال الله تعالى وقال صلى الله عليه وسلم. نعم. بينما ذلك الرجل الذي لا يحفظ فإنما يعتمد على النظريات وعلى التخمين، وهذا ليس بصحيح. Laung sin Sheikh, damikkiyan, in tau amu in naka-memorize laung ta sin Qur'an, iban sin hadith sin Rasul sallallahu alayhi wasallam, sabab memorize niya siya, hiyapal niya siya. Bang siya mag-ifta, magdihil patwa laung ta at Islamic verdict pa manga tau, hati niya, gumuwa' dayn ha, in dalil dayn ha Qur'an, iban sin hadith sin Rasul sallallahu alayhi wasallam. Adapun amu in way nakahapal ini, na in kamataruhan biya' theory, theory, theory na hadja biya' yan, theoretical, kan, atawa kan opinion, ideas na kuman biya' manga gumuwa' dayn kanila biya' yan. فالواجب الآن على من يتولى إدارة هذه المعاهد في هذا البلد المبارك أن يبحث عن التطوير للمعلمين والدورات التدريبية، وكذلك يحاول أن يقوم المعلم ويرفع من مستواه المهني. Laung sin Sheikh, dayn ha manga, I mean, obligation atawa kan wajib, subay hinangun sin manga sila nagmumudir laung ta director sin manga mahad bihaun, I mean, bang biyadiin ika-develop sin, I mean, teaching sa lawm sin kamadrasahan nila yan. Bang biyadiin ka-develop yadtu. I mean, evaluate nila in manga kaguruhan nila, trainingun nila in manga kaguruhan nila, supaya laung ta dumayaw in, I mean, kamadrasahan nila. وقد قيل: أعطني معلم متميز أعطيك طالبا متميز. Masha Allah. Awn biya' manga suyus, biya' manga hikmat, laung nila, dihili aku guru, marayaw, expert, maingat, dihilan ta kaw isab, I mean, murid, hati niya expert, maingat. Na. وجاء عن النبي صلى الله عليه وسلم قوله: اتق المحارم تكن أعبد الناس. Laung sin Rasul sallallahu alayhi wasallam, اتق المحارم, anibi in manga hiyaram sin Allah Subhanahu wa Ta'ala, mabilang kaw dayn ha manga tau nagtatag-ipun sarayaw-rayaw pa Allah Subhanahu wa Ta'ala. وارض بما قسم الله لك تكن مسلما. Iban laung sin Rasul sallallahu alayhi wasallam, pagrida kaw pa amu in dihil rijiki kaymu sin Allah Subhanahu wa Ta'ala, mahinang kaw Muslim bunnal. وأحسن إلى جارك تكن مؤمنا. Iban pagparayaw kaw pa amu in pangdaig bay mu, mabilang kaw dayn ha manga mu'min. ولا تكثر الضحك فإن الضحك يميت القلب. Ayaw kaw magpataud sin amu in katawa, sabab in pagkatawa ini makamatay sin pangatayan. فهذه الوصايا لا يستطيع أن يعمل بها إلا طالب العلم الشرعي. Laung sin Sheikh ini, in wasiyat, advice sin Rasul sallallahu alayhi wasallam, wayruun makahinang ini buat malaingkan amu in bata' nanuntut ilmu'. فنخلص من هذا الحديث المبارك على أننا لا بد أن نودع أبناءنا في المعاهد والمدارس الشرعية في هذا البلد المبارك ليتعلموا أمور دينهم وما ينفعهم حتى يلاقوا الله جل وعلا وقد عبدوه حق عبادته. In, dayn makawa' taniyu lesson hadith yadtu, in subay, in kamaasan, no? Hati niya, iutang nila in kaanakan nila pa manga kamahad-mahadan, pa pangadjiun nila. Supaya amu in makapagtag-ipun sila pa Allah Subhanahu wa Ta'ala, sin pagtag-ipun sabunnal, ha? Makahinang sila sin ibadat, amu in ha ibadat nakaamu, timuddan, ha Qur'an iban sin hadith sin Rasul sallallahu alayhi wasallam, sambil na hadja ipagbak nila in Tuhan nila adlaw kiyamat. وإذا، يعني، ألحقنا أبناءنا في المدارس النظامية لا نستثني من الدراسة كما نرى في هذا البلد من السبت والأحد بإوداعهم إلى المدارس اللغة العربية ومدارس العلوم الشرعية. Laung sin Sheikh, in maksud sin bichara niya yadtu bang, bukun in biya' manga hati niya bang sawpama biyutang taniyu in kaanakan taniyu ka madrasahan, ka amu in laung ta manga mahad biya' yan, bukun in maana niya yadtu, hati niya, mig na kita dayn ha amu in Sabtu iban Ahad atawa kan laung ta biya' yan mig kita dayn ha manga secular education yadtu na. وكذلك من استطاع أن يعلم أبناءه، وقد رأينا ما شاء الله في هذا البلد وفي أندونيسيا من قامت بتحفيظ أبنائها القرآن الكريم وهي في بيتها. Naam. Damikkiyan, bukun in hati niya yadtu bang sawpama laung ta, kasud na sila pa mahad laung ta, wayruun na paghindu', duun na hadja laung ta, exclusive siya duun ha mahad. Bukun. Sa' laung sin Sheikh, hati niya, awn dayn ha manga kainaan, amaan, maghindu' sila kabaybayan nila sin Qur'an, papaghapalun nila sin Qur'an, biya' sin kita' niya manga Indonesia yadtu, manga Malaysia. Iban di' da isab laung ta hula' sin kita' niya. فبالتعليم نحفظ أبناءنا من المزالق في المخاطر ومن المزالق في ما يدعوه لهم أعداء هذا الدين. Sabab sin Islamic teaching ini, kaprotekan taniyu in kaanakan taniyu dayn ha amuin kalaungan. Kalaungan laung ta biya' yan. Kaprotekan taniyu sila amuin makabutang pa amuin mangi', kakahinang mangi', ha? Iban di' sila makabutang pa amuin plan sin manga sila amuin marugal ha agama sin kitaniyu ini. وأفضل سلاح نسلح به أبناءنا هو العلم. In pinakasarayaw-rayaw silah, hati niya sanjata, weapon, amuin mausal sin kaanakan sin kitaniyu, amuna in knowledge. Na. نعم، وهو فخر للآباء والأبناء أن يكون أبناؤه أو أبناؤهم، الآباء والأمهات أن يكون أبناؤهم من العلماء ومن البارزين في هذا البلد في علمه وفي نفعه. In yadtu kalagguan pa manga kamaasan, amaan kainahan, in anak nila makahapal sin Qur'an, makahapal sin hadith, iban amuin duun man sila nangadji', ubus nila nangadji' biya' yan, mabilang sila dayn ha manga barizin, kikilala laung ta manga du'at, ulama, ha hula' ini. وإن أنسى فلا أنسى أن نحرص على مثل هذه القنوات المباركة، نداء الإسلام، وكذلك إذاعة القرآن الكريم من المملكة العربية السعودية، وبعض البرامج الدينية التي تحيا بها النفوس وتكون، يعني، دائما تعمل في المنزل، ونوصي أبناءنا بمتابعة مثل هذه البرامج الدينية التي فيها النفع العظيم. Laung sin Sheikh, dayn ha manga advice niya, amuin continue in pag at kita' sin kitaniyu biya' sin amuin program Nida'ul Islam ini, atawa kan amuin Ida'ah Al-Quran Al-Karim, yari, Quran Radio, dayn ha hula' Mamlakah Saudi Arabia, masi unu-unu na laung ta biya' yan, amuin manga channel, Islamic channel biya' yan, amuin nanghihindu' tuud sin amuin bunnal, laung ta biya' yan, amuin anarun sin kitaniyu, in manga kaanakan sin kitaniyu kumita' sin manga biya' ini program na. أسأل الله جل وعلا أن يرزقنا العلم النافع والعمل الصالح، وأن يكون ذلك سبيلا لنا إلى الوصول إلى مرضاة ربنا ودخول جناته. والله أعلم، وصلى الله وسلم على نبينا محمد. Napusan laung sin Sheikh, hati niya nanginduwaa in Sheikh, bang man amuin asurun kita sin Allah Subhanahu wa Ta'ala pa surga' niya, iban makahinang sin kitaniyu sin kakahinang, amuin karida sin Allah Subhanahu wa Ta'ala kātu'niyu. وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم.